chrobáčisko rúči, ani by ste neverili, aký na svet súci. Ani by ste neverili, aký na svet súci. A teraz také veľké zvieratko žije u nás v lese a všetci sa ho boja a je hnedé. Medveď. Macko. Na cestičke Macko, oriešky si chrumka, ani by ste neverili, ako pekne brumka. Ani by ste neverili, ako pekne brumka. Tak to bol Macko. Až nám zastáva také zvieratko, ktoré keď vidíte v lese, tak si takto skáče a má také dlhé uši. Zajko, takže teraz sa premeníme aj my na takých zajkov, pripravíme si uši. Pripravíme si nohy na skákanie. Uška, nohy a chvostík. Chvostíkom zavrtíme. Áno, chvostík má zajko. Dobre? A ideme na to. Cestičke zajko, uši má on síve, ani by ste neverili, ako nimi kýve. Ani by ste neverili, ako nimi kýve. Tak to bola rýchlovka, ten zajko si ale rýchlo skáče po tom lese. Dajme nejaké spomalšie zvieratka. Poznáte také zviera? Jasné. Ktoré si nesie dom na svojich pleciach. Áno, presne. Má dve tykadlá, takéto veľké. Či vy nás vždy predbehnete. Áno. Tak ideme na to. Pripravíme si náklad. A ideme. Náklad. A ideme. Na cestičke slímak pomaly si lezie. Ani by ste neverili, že svoj dom unesie. Ani by ste neverili, že svoj dom unesie. Tak to sa ani mne nechce veriť, že si taký svoj je dom slímak unesie. silný.